¿Qué tal, amigos y suscriptores de YouTube? Hoy les traigo un video. Vamos a hacer un recorrido por la Laguna del Carpintero. Es un atractivo turístico que está en mi ciudad. Y vamos a hacer un recorrido en bicicleta. No sé si se puede ver ahí atrás. Estoy esperando un camarada que nos va a acompañar. Y vamos a ver qué nos trae este viaje chingón. Vamos a empezar esta ruta perrona, pero le vamos a echar aire a mi bici porque no tiene ni madre. Aquí ya llegamos a la parte del metro. Allá atrásito está. Según la leyenda del carpintero, dicen que es porque un carpintero se mató, ¿no? Porque una decepción amorosa, algo así. El güey se iba a casar y salió una mañana a trabajar de pesca, ahí a la Laguna del Carpintero, y un cocodrilo se lo comió, según esto. ¿De pesca? Ajá, él era pescador, ahí en la laguna, porque antes de la laguna llegabas a todo este pedo. ¡No se la bicla! Pero aquí ya estamos en la parte del perimetral. De hecho, Fernando va por allá. Y aquí tenemos un gato, un gatillo. Este gatillo tan pequeño. Bueno, y aquí es el mirador de los cocodrilos. Aquí como que no le han metido mucho porque no hay luz. No hay así como que focos o algo. Aquí dice de que cocodrilo de pantano, todas las especificaciones, y que no te metas porque te va a comer. Vamos a ver si hay algunos por aquí. Vamos a seguir porque se nos acaba la luz y tenemos que seguir dándole. Bueno, aquí ya llegamos a la parte del puente de la laguna que vamos a ver más al rato. Y esta es la parte que se remodeló de la Laguna del Carpintero. Aquí sí hay luz, aquí sí pueden venir ya en la nochecita para caminar. Así como la raza de aquí. Traigan a pasear a su perro. Qué bonito se ve la laguna de noche. Este es el área de juegos que está cerrada. Ya tiene un buen rato. Tiene más del año que está cerrada. Y arriba podemos ver la rueda de la fortuna fantasma porque creo que ni sirve. Vamos a pasar con los raperos. Miren, aquí se vienen los vatos a rapear acá, chido. Y aquí vamos a empezar la parte del puente. Vamos a cruzarlo que llega directamente al teatro y al metro.
Bueno, chavos, hasta aquí este video de la Laguna del Carpintero. Espero que les haya gustado. Fue una probadita más o menos de lo que hay aquí. Si eres turista o si eres de aquí, pues bueno, espero que te sirva y nos vemos después en el evento de los parrilleros, posteriormente en la feria de aquí de Tampico. Nos vemos luego.